Itu mulo di salai, mulo di sungai, di kali, mungkin dusun, taratak, mulo banamo Koto Tuo. Nan leleh ka paladang, pacah sanang banih nan lakuang, pulajukan nan atau tu parumahan. Padang lurahnyo tigo, paun nan galo Koto Tangah, kida bunguih Taluak Kabuang, diturunkan adaik jo limbago, dikambang buku kitab, alah samo manyarah pado untuang. Alah laweh niniak nan salapan, lubuak kilang nan 20, bujuleh tak mangasan, asa samo bawa patago. Sungai Sapi lubuak bumi turun, Koto Tangah lubuak buayo, niniak barampek nan manusun, wari jo datuak nan baduo. Tasabuik kasang jo duku, sarato labai jo nan galo, umpamo dagiang nan jo kuku, bacarai lai baragiah tigo. Siampek baleh nagari Pauh, Pauh Limo, Pauh Sambilan, Pusek Jalo, Pumpunan Tali. Kandak adaik tarang basuluah, curiang pantang kaliatan, tabatuih tangko di kali. Pucuak adaik rajo dulu, Datuak Simorojo Alam, di Binuang di Kampuang Dalam. Kok tak pandai maci ulu, budi cahia paham tajua, binaso tareh di dalam. Sandi adaik kuak jo ranah, Datuak Parmato Rajo Nan Putiah, di kapalo koto kunjuang manjulang. Budi baiak sipaik amanah, sajak maraco jo malateh, samo pangka lanjuang atang. Nan jadi pucuak di luak rajo, mulek elo bangun cupak tangah, benteng barek tagabang payuang baralah. Lalu patuik sinan baimpun, bayang di si dalam kulik. Ikoknyo Datuak Rajo Medan, pai tangah jo Kampuang Tanjuang, sinan baliau nan tuonyo. Nak taguah buek baganggam, jan sampai tacemo dalam kampuang, pakailah raso jo pareso. Konyo tapian nan sambilan, mari samo kito liek. Rami baliau baik tumbuah, rami nan sadang tangah ari, nan mupakat niniak nan batujuah, mantri lurah ka dewan nagari. Mako tapek di puncak koto tinggi, dilayangkan pandangan jauah, dicukikkan pandangan dakek, diliek wilayah masiang-masiang, nan tujuah tapian surang-surang. Mangko kuranji tapian jambak, tapian jambak nan batujuah, di sinan ranji mulo dibukak, supayo tarang nan basuluah. Nan ilia ka Kuruang Gadang, tapian suku Caniago, sabab ranji mangko dikambang, nak jaleh untuak nan bapunyo. Tapian koto di Pasuang Bacang, tabuik puncak, sajak dahulunyo, bareh balabeh palantarang, sabagai kito nan mamakainyo. Baitu pulo di Amuriang, tapian suku Kumbang, tagak tak buliah bapaliang, untuak nan jaleh surang-surang. Tasabuik pulo suku Malayu, batapian Lubuk Lintah, kok tak pandai maci ulu, buek jaleh-jaleh ka barubah. Ampang rak baru Lubuk Lintah, tapian Tanjuang sajak dahulu, buek kalau lah barubah, tando batin nan lah baliku. Di tapi Pauh Sambilan Sungai Sapi, tapian Guci Mambuah, kok mangasan cadiak nan indak baguno lai. Tasabuik pulo di Kalumbuak, tapian koto nan baduo, di sinan tampek barumbuak, supayo kito nak saiyo. Baitu pulo di Gunuang Saik, tapian jambak nan baduo, manaiak pulo pacik, tolong-tolong kito jo Bintaro. Bajak tukang dari Pauh, baniahnyo dari Limo Manih, Pusumayan nan galo. Pamimpin nagari Kurai Satubuah, miang ka samo kito pimpin nagari aman jo santoso. Nagari Bunguih sambilan suku, tasabuik gadang balega, bakisah di lapian nan salai. Tapati janji nan dahulu, samo mancari kato bana, mangko nyo putuih ka salasai. Nan galo pangulu nan baranam, gadang balega balusanak, pabangkik tareh tabanam, banamo anak nan babambak. Ilalang di Koto Panjang, dikarek mangko dikabek, dibawo nan urang Koto Tuo. Kok dirantang namo panjang, elok dibunta namo singkek, singkek takiro ka baguno. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu Tuhan simpannyo, kok sentiang tolong dibilai, tando pangulu saadeko. Kureta nan dari Ujuang Guguak, baranti tantang Pakan Baso, angan lanteh paham tatumbuak, tolong dek mamak jo bicaro. Tantang wajah 10 ikua, tapakai jalan nan duo. Nan partamo nan lazim janyo sarak, nan kaduo nan kawi janyo adat. Kalau nan lazim janyo sarak, utang bapak kapado anak, utang paradu di musaji, di muko imam jo katik, badiri saksi jo wali, mangko dibacokan fardu ain. Kalau nan kawi janyo adat, di dalam korong jo kampuang, di ateh rumah jo tanggo, di hadapan dunsanak jo sudaro, di muko niniak jo mamak. Adaik nan basandi sarak, sarak basandi kitabullah, nan kabek buliah dibukak, nan buhua tak buliah goyah. Sajak di rahim bundo kanduang, baniaik ibu jo bapak, mamintak kapado Allah. Kok lai surang katurunan anak laki-laki, gadang taniai dalam ati, tacito di dalam kiro-kiro, ibarat cincin di kalengkiang, ka panyakik dagangan jauah, masuak pamilihan tibo, ka pamati patang, taradok ka pulang punyahan di dunia. Kok buliah surang katurunan anak parampuan, ibarat bungo di halaman, dipapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Maso tibo kutikonyo, bak bida-bida nan kini, bak adaik-adaik nan dahulu. Ditabang batang ka lantak, dikuruang sabulan jari, barakaik niaik jo pintak, mako nyo alah ka mambari. Lai surang-surang katurunan anak laki-laki, sari lai sari banamo. Gadang ati ayah jo bundo, dikasuah bagai gumalo, pamainan pagi jo patang. Dikecek dibawo ka aia, diaja mandi bakasai, dibari makan disuapkan, bagombak bagalang kaki, baganto bagiliang-giliang, gombak banamo kalimonyo. Dikaniang bintang tatapuak, pamainan niniak jo mamak, disuruah ka painan alun, dikaji sumandang di dalam kampuang. Dikida bintang sinawa, ka ganti ameh jo perak, disuok bintang cumaro, ka ganti sawah jo ladang, di tangah awan bajumpu-jumpu ka udaro. Duo sunat, duo paradu, dikaji sunat nan duo. Bapitih dibawo ka aia, rak gombak galang kakinyo, dikaji paradu nan duo, pintar sunat rasulnyo. Lah sampai umurnyo 7 tahun, malam diaja nyo mangaji, siang disuruah nyo sakolah, patang ditunjuak diajari. Lah sampai pulo balai barakak, ujuiknyo tigo parakaro. Partamo ka di imam, kaduo ka di katib, nan katigo ka di pangulu. Pado wakatu iko kini, utang mamak ka kamanakan kurang ditarimo, urang limo suku gala nan mintak dilewahkan, warih bajawi sajak dahulu. Kok mati udang ligo, sialah ka mangan sapiknyo, kok mati mamak nan tuo, sialah ka mati warihnyo. Tantu kamanakan nan mati warihnyo. Dek ketek nan tigadang, lah gadang nan tipatuik, lah patuik tungguan tibo. Inilah ditarimo urang limo suku gala nan mintak diturunkan. Birik-birik tabang ka samak, dari samak ka halaman, kota sayok tabang baranti, tasua di tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, patah tumbuah hilang gati pusako, turun ka tanah mudo. Sikutu di batang galak, nan talang di dalam parak, dek mulu, kini juo galak, kok malang mati nyawa. Dek ketek panda di rimbo, lah gadang panda di bana, dek ketek lah dibaliak ayah jo mandenyo namo. Kini lah ditarimo urang limo suku, dari turunan galak, sia galak urang rajo. Yo, pai lah. Sepanjang imbauan tadi itulah kata sepanjang itu. Yo. Ini adalah satu. Yo. Yo. Balakang duduak basamo, basampik duduak samo surang, dek kami sudah babuo, ko je tambah. Nunggu je tambah. Insya Allah mati, Mak. Yo, baik. Sampai tu bayu kami. Yo. Lah balik dulu, siap di daerah. Yo. Tantang gala ka kami turunkan, mengatakan. Nan partamo, Dedi, Deni, Dedi, Dedi. Dedi diturunkan gala Rajo Nan Kayo. Nan kaduo, Deni. Cicik lah, cicik lah. Cicik lah. Rajo Nan Kayo, ya. Ba, mundo. Iyo, palalu tu lah. Ya, ya. Dah, dah, oke, Mak. Palalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo nan banamo Deldi Darsono. Diturunkan gala di mamak ambo. Diturunkan gala di niniak mamak ambo. Rajo Nan Kayo. Rajo Nan Kayo. Mintak diimbau di niniak mamak nan pangka. Sarato urang limo suku. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Sia gala awak? Rajo Nan Kayo. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Nan dikatokan pusako iyo adalah dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, nan diwarisi sampai kini dalam perjalanan kampan. Mintak kami sapangkalan taradok kapalo urang di pangka dek kakak itu, salah sakalo urang taradok kapalo urang kaduang. Mano kini ko, mano ko ini buang galanyo Rajo Nan Kayo. Kok basuo di rabuah tapi urang musajik di barai-barai padat, kana rami urang musajik urang bando. Mulai hari kini ko, mohon kami sanak bangka, iyo tak namonyo ribuan lai. Mohon kami, iyo tak ribuan, galanyo Rajo Nan Kayo. Manuruik sumpah satiap ribuan dan tiga. Baik itu. Bak itu, namo Dedi diturunkan gala urang nan kayo, diturunkan gala urang nan kayo, kalau tak buliah, diturunkan gala Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Sia gala awak? Rajo Nan Kayo. Sia gala awak? Rajo Nan Kayo. Rajo Nan Kayo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Delni. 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 Langsung sajo, mah, ndak pakai panjang lah. Ya, langsung sajo lah. Ya, udah, langsung sajo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo nan banamo Dedi Darsono, diturunkan gala dek mamak ambo, Rajo Intan. Rajo Intan. Di mamak, di Ujuang Mangka, sarato jo urang limo suku. Rajo Intan. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Sia gala? Rajo Intan. Rajo Intan. Iyo, ambo. Rajo Intan. Iyo, ambo. Rajo Intan. Iyo, ambo. Sia malawak? Rajo Intan. Main Intan ni, ya. Nan dikatokan pusako iyolah gala dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, nan diwarisi sampai kini dalam. Mamintak kami, mamak pangkalan, taradok turun ka pangka, di kakak bisa, kok kalau Mano kini ko mintak di Rajo Intan. Rajo Intan. Iyo, ambo. Rajo Intan. Iyo, ambo. Sia malawak? Rajo Intan. Bagi Rajo Intan, kalau tak buliah, galak dibuang, galaknyo Rajo Intan tunggu kada cik, dari 3 cik tahun. Bahasa Rajo Intan, Insya Allah. Rajo Intan. Iyo, ambo. Rajo Intan. Iyo, ambo. Sia malawak? Rajo Intan. Barabah sadulur dengan barang siko, urang pai manis, sabah sadulur dengan salam kato di hadapan. Hanyo siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rajo nan kayo. Ado lah, ado mudo-mudo tu lai. Nak suruah joget lai, nah. Ayo, waktu lagi. Wah, dia keluar lah, wah, lah, wah. Ben, ben. Waalaikumsalam. Nah. Kalau soal dari jalan, ya, no. Kalau tak ada buka. Nak kau balas undi kalau kau? Hai? Balas undi kalau kau? Balas lah dia. Tunggu seberapa sampai balas-balas je lah. Ah, pakai piang saja lah. Piang tu. Piang. Ha? Piang. Nak, cak mana maksudnya bawa saya datang balas, Pak? Jadi, yo. Aku yang cak mana, piang, piang, piang sama je. Sampai seberapa. Jangan dua, yo, itu kalau iyo, jago lah. Duli. Silakan. Balas buah. Kosong dah, tengok dah. Eh, lu, lu, lu. Kerah, kerah baju. Eh. Ya. Ada si nu. Nah, kerah baju tapi juga. Baju tu ni, kerah aja, kerah aja. Iyo, Kak. Kaduan saparempek. Eh, eh, betul, betul. Itulah. Itu saya betul. Betul, betul. Bapak, 10 ah. Tasnya. Kan, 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 ya. Ya, makan apa? Makan, ya, mak.